Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar mojlisor surar báiyain ókkol. Toi bafor boicca moloi ókkol asó, baade boro boro alem ókkol asó. Cúñço boro beggúnore añár torfóttu salam. Ar cúñçore dua, borore salam. Toi ekkán añár torfóttu añí honó ottór mazé, e gurúfor mazé hotábattára no tulí. Aijja ekkán hotábattára tulíbolla saidde ottór mazé e hotágan onorá beggúne añár hotágan fúniba buli acá mot gorí nai. Ki hotá hoilé, 2024 fúrai zargói. Aijja 2024or 5 mac, 5 tarík ói giyé gói, giyé gói. Ar asé de 25 din asé de. Ibá to fúrai gelé gói 2025 gólibó. Toi 2025 Ogostor mazé añáráre ki goijjé de? 25or Ogostor mazé añáráre dóngco goijjé de, decóttu hízorot goijjé de Mog bagiye, Mog zalem ókkole. Tóile añáráttu ehón Moge ki gorér, añára ki gorír? Moge to ehón eskul foráibolla, madarasa foráibolla, thóoror kiyamor mazé Mog ókkol bec dibolla, dua bicí goríbolla, thóore ín no sar. Thóore to honó hín no sar. Añáráttu kiyólla thóore saádde honnán, Mog koume de asé, Kair koume tuadde, dec Arkanoré, Ruáingga ínoré decóttu dái baiyóre, añára Ruáingga dec yíanoré azad goríyoré tákiyoré, Mog zin niki Musolman asé, ítara ziyán der fuaindoré, foto foto zulum gorí gorí deháibolla buli añára erada gorí ren hoiyóre Moge nize bade, edin na hóboror mazé tuille, 3 taríkka hóboror mazé tuille Moge. Oke? Hítara honó no tuadde, añárar fuain fanná fora kamiyab gorí ar no tuar. Age decólla loibolla ki gorédde? 12 bosóror loti o takkar fuainor don gola feledde, tinin dedde. Tinin, tinin, tinin diyóre átiyar hañdot di diyóre horé dedde. Jahador mazé lamadde. Añárar zibá ARSAr guruf asé, íbaré maribólla himmot goríyoré mane ki party ókkol banadde. Oke? Ehón añárattú Bangladecór kemor mazé Yurop decóttu, baár decóttu, hórat ókkol dedde hín há háiyoré, de asé ki nam hoó, Bangladecór mazé madarasar mazé fanná foráibolla foros no to, eskul foráibolla foros no to, Bangladecór elóm hín, Bangladecór mazé kúle zaiyóre elóm foríbolla foros no, foriyar decór mazé duri duri óre, tel Palestinor mazé tákiyóre, utar galali fúni, utar hotá fúni, utar hotá fúni, táibolla to dorhar no to. Há? Tuáñra zidún niki alem ókkol asó, bodda bodda alem ókkol asó, madarasar mazé fuain fanná foródde ítara, tuáñra fuaindóre ejazot di félo. Añárattú decoré, Arkanoré jahad gorí loibolla dec foros ói giyé hoiyóre tuáñra jahador mazé manúic nela di félo. Tuáñra fuain ósi no raikkó. Tuáñra fuaindóre ósi rakíba, tuáñra tolok loibolla, tolok hamaibolla, tolok no lager añárattú. Arkan lager de. Tuáñra zo, tuáñrar hátor mazé, hátor mazé átiyar dibolla, foicá dibolla, añára dóiya así. Tuáñra lamo, tuáñra uán ejazot di félo fuaindóre. Ekkán madarasar mazé 7000, 4000, 5000 fuain asé. Ín bair gorí do. Arkanor mazé Mog bagiye, 29,000 Mog bagiye, hoto boro ham ókkol gorí féle tuáñra suke dekór. 29,000ottú 9000 manúic mori giyói. Ehón ar asé de 18,000 ne 19,000 bóle Mog asé de, ehón Mog bagi asé de. E 18,000 Mog bagiye decoré loibolla bóli aró fallar de. Hottóttor hotá ókkol hoódde. Onoráttu gaire no uçé? Uçón né? Meherbani gorí tuáñra refugee kemor mazé zedún niki mastor alem zedún asó, íne fuain eri di félo. Ejazot di félo. Jahad foros óiye de añárattú, elóm foros no. Fuain eskul foráibolla foros no. Nizor decót zai baade fuain foró, eskul foró, kiyá? Eskul foráile yíanor mazé kamiyab óiyum, yíanor mazé añárattú amodoni óibo. Ere Bangladecór mazé tuáñra digiri logói, boira logói, no óibo, honó kamiyab no óiba. Buijjó né? Kiyólla tuáñra fuain eri no dór? Há? Thaime thaime zolta gorór, uán gorór, yián gorór, thiañ tulór, í keén gorór te tuáñra? Há? Gaza biyari thiañ no sór, añc biyari thiañ no sór, buai besar thiañ no sór. Há? Zikká thiañ dutiya beci de híkka há mariba, zikká niki thiañ dutiya hom de gorí hítare fosón no goríba. Í ki gorór te tuáñra? Meherbani gorí hoillar bafor ókkol, báiyain ókkol, tuáñrattú meherbani gorí át zuri maf sai. Tuáñra beggún ettefak ettehak óiyoré, refugee kemottu ekku raite zodi farat dóite gile, Allar rahámote nozore, añárar koum ziín niki ehón refugee kemor mazé 12 lak Ruáingga zedún asé ere, e koum zodi beggún zodi ekku raite farai goi, Mog bagi hoóde íba tuai faiba né? Há? Uggúa maincór fise hozon foribó fán lager? Mog bagi hozonor dóre faiba fán lager? Tukura tukura forak goille faibo né? 29,000 Mog bagi asé de bóle, 19,000 asé de ar. 9,000 moijjé ói giyói Allar rahámote. E ARSA edde, zibá niki giya militariye marar mazé 9,000 fúrai giyói. Ar asé de 19,000 Mog bagi asé de. E 19,000 Mog bagi eta elan gorí der de. Añára Arkan iyanore loi, Ŋaŋagar ŋathire mariyore loi faille, Mondure azad gorí loi faille, Ruáingare de asé e decor mazé tibito no diyum, zin asé Ruáingar maiya morot musolmanor manúic zidun asé, inore de asé añára fotomote zena goríyum, tará deháiyum, en hoiyore social media mazé tule de ba aijja tuáñra ekkán gairot no uçá, uçán na. Allar waste, tuáñra ar no saiyó bazi ókkol. Maa bafottú ezazot loi félo, fuzi zendere ezazot di félo, lami zogói, zedún forainna fuain asé, beggúnottú zakat foros óiye, zedún Arkanor koum asé, inottú beggúnottú zakat foros óiye, baár decor mazé ziín asé, zai no fare de ítara tuáñrare modot goríbo. Zetará niki zai faror, 1 gónta, 45 minit bus solaile, ókule foóñsi fare de zaga. Añárattú tinnán decóre koros gorí zaa foribó dec iyanor mazé. Buijjó né? Meherbani gorí tuáñrare hotá gán hoóidde, honóttor mazé aññí gurúfor mazé hotá no tulí, aijja tulí de. Kiyá? Hotá fúniyóre baade gom no lage de, ziín niki ere hóbor ókkol tulé, iín fúniyóre gom no lage de tolla, sual di zaidde. Sualor juab ókkol zadde, hát kena uçí aiyé de bazi ókkol, eén mazé zodi tuáñra añáre zodi honó ekkán beyadobi faile, añí tuáñrattú maf sai, tuáñra añáre maf gorí diyó. E hotá gán fottí zone hanor mazé zafán. Añárattú ere Bangladecor mazé fanna fore fele dorhar no to. Há? Kiyólla tuáñra modorasar fuain sibi dóri raikkó de? Fuainore dibo lo na? Fuain de hoón no ni? Añáráre ezazot dito hoón no ni? Tuáñra ezazot no kiyólla dór? Há? Ebbar logor mazé ekkán ekkán modorasar mazé 5,000, 4,000, 7,000, 5,000 morottor asé. Há? Beggún zodi taile sairgán modorasattu manúic zaile hoó zaro. 10cán modorasattu manúic zaile hoó zaro. Há? Zarottú tinnó morottor asé, kintu duwa dibo lo. Uggwá táko góror mazé. Há? Engiri engiri zodi dite óite gele, beggún ettefak gorí zodi zaite óite gele, há? ARSA to marer. Allar mazé tuáñrare uggwá, añárare uggwá, gabir mossú sóror asé uggwá ki diye? Nazil házir gorí diye. Híba ede asé añáralla buli ze dur gorí farer. Allar rahámot íba gorí dahár. Há? Dekó to, ARSA re maribólla hoto department toiyar óiye. Allar rahámotor nozor asé de íbar uore. Allah razi asé de íbare honikka ele dhuli no fare de no né? Zikká zaikká kamiyab ódde no né? Dekón no né? ARSA re maitto goille, Mog bagile mocora gorí goille goi. Háiddon zaire ekkánot toijje goi. Ek kuare 50, 60 zon ek kudine céc. Mori giyé né? ARSA re maitto giyé de. Há? Ó bái, aññí gom óibolla cesta goró. Hóraf óibolla cesta no goijjó. Gomor dabai asé dé, hórafor dabai nái. Ó bazi ókkol, meherbani gorí ze zeddúr faro eddúr buzíyoré ki goró, futi zénere di félo. Lami zogói. Asé dé 2025 góler gái. 25cán din asé dé ar. Há? 12 macor aijja 5 tarík furai giyói, ar 25cán din asé dé. 2025or mazé añárar Arkanoré ar azad gorí loi fari fán. Tuáñra meherbani gorí foijjá neri di félo sá bazi ókkol. Buzí faijjó buli acá ummid gorír. Lamba kissá hoóbolla giya nái. Añáttu ocúk, ocúktor mazé añí zindigir mazé, honóttor mazé, añí gurúfor mazé hotá no tulí, aijja ere kettán sual gora zadde, onorá hañsé bazi ókkol, honókka zodi añár hotár mazé zodi giya faiyó hoilé, añí tuáñrattú maf sai, añáre maf gorí diyó. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Ruháñcá Rohingya báiyain bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja óilde 5 tarík Disembar 2024. Toi onorár montut asé, hoek minit age de asé kessú ARSAr torfóttu Twitteror mazé kessú hóbor leikké, toi ín de asé onorár montut zanai dibolla házir óiyum. Añárar Rohingya zubanor mazé baiththá gorí. Toi foila sátor mazé añárar Amir sáb, zibá añárar Commander in Chief asé, íbaye hoódde, ó mor Rohingya báiyain ókkol, mor Rohingyar maa bóinain ókkol, mor Rohingyar juwan ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, onoráre hoó zadde, ó din de asé bicí dure noó, ziín niki añárar kobza goijjé dé, añárar de asé zominoré harí loi félaiyé dé, ar de asé ínoré harí loiyóre duniyair muúntu, onorár sógor muúntu, zominor girós honnúa dé, zominor de asé girós honnúa dé yían onorár muúntu, sogór muúntu dase azadir dase elan gorá zaibou. Ar dase azadir kúci mana zaibou onorár sogór muúntu, incáalla. Bicí hañsé olfo thaimor mazé, en hoiyóre leikké lamba gorí. Toi arekkán dase fura Rohingyar social mediar, Twitterot hoó, oinno zagat hoó, báiyain ókkolóre hás gorí húciyari diya zadde ARSAr torfóttu. Ó mor Rohingyar báiyain bóinain ókkol, onoráre ekkán dase hóbordari gorá zadde, warning diya zadde, kessú foicá hamaibólla buli. Endilla Twitteror mazé X account ókkol dase, account ókkol kúliyóre, toi hóde zani fúniyóre, nize baze zani fúni baade, añárar hóde bahádur mujahéd ókkol, ARSAr armi ókkol dase cóhid óiye buli hoiyóre, golot hóbor ókkol dase tuáñra zaga bozagar mazé share gorór, hóboror mazé tulór, olfo foicá hamaibólla buli. Toi endilla dase tuáñra olfo kessú foicá hamaibólla buli golot hóbororé koumor muúntu félonor duara hóde ítarar egana guccí femili ókkolóttu becá becí ferecani ókkol dase sámna gorá forer, uçá forer. En hoiyóre leikké. Te étalla mor Rohingya báiyain ókkol, onorá buzí ló de ki, endilla golot hóbor ókkol onorá WhatsAppot ók, Twitterot ók, honó endilla golot cóhid ói giyé goi, ARSAr torfóttu en hoiyé, on hoiyé hoi, onorá dase kessú no tuliba. Te endilla dase aró lekédde. Toi ze honókkan sóiyi golot, ze honókkan dase zoruriya hóbor, ARSAr dase zibá X account asé, Twitteror mazé account asé, official account ók ya military dui nombor account ók, ibár matahate ítarar official hókumotor, mani ARSAr hókumotor zibá account asé, ibár torfóttu golot ók, sóiyi ók, ze honókkan dase zoruri hóbor ók, yían dase ítarar torfóttu elan gorá zaibou. Te étalla zodi zok de hóde, añárar hotár mazé zok de hóde, zok de hóde ekkán bála ham goríba, hóde ekkán dase ferecani ódde, hórafi hamor mazé dase tuáñra ki gorór, manúicoré ferecanir mazé félaibolla ikká mumikká onorá loizor goi maincóre. Motolob, tuáñra dase ekkán bála ham goríba tók, zodi se ekkán bála ham goríba tók, burai hamor mazé tuáñra ki gorí táikko, fori táikko. Te étolla onoráre dase ARSAr torfóttu hóbordari gorá zadde, mot hotá óilde, onorá óiya noóiya hóbor ókkol Twitteror mazé, endilla oinno zagar mazé no tuliba, share no goríba. Laráir hóbor ók, faitor hóbor ók, maramarir hóbor ók, cóhidor hóbor ók, yián dase ARSAr torfóttu aziya elan goijjé de ki, ARSAr dui nombor account zibá military account asé, ibáttu elan goijjé de, ítarar torfóttu tulibó. Onorá dase Allar waste endilla ham no goríba buli mui acá ummid gorómor. Te étolla mor báiyain ókkol, onorá hár thaimor mazé Arakan Rohingya Salvation Army lla onorá dua goríba. Endilla ziín aró báiyain ókkol Arkanor zobinor mazé sóiyi torikar uore Rohingya koumor hókolla zaibo buli hoiyóre dase giyé, ítara zodi Allar nobir torika mozin giyé de tákile ítarallá dua goríba. Toi incáalla kúcir hóbor, añárar azadir elan goríbo de, zobin hári loi félaiyé de, Mog bagi ókkolé, iín dase hári loiyóre, añárar muúntu, duniyar muúntu, azadir dase elan goríbo hoódde yián dase bicí hañsé buli hoór. Toi dua goríba incáalla. Endilla gella hailla yó mukabala goijjé, alhamdulillah. Becá beci Mog bagi jahannamot giyé. Endilla yar agor dino mukabala goijjé, onora hoi faro. Becá beci Mog bagi jahannamor maze foóñsai diyé. Dua goijjó mor báiyain, óiya noiya hotá ókkol, elzam ókkol ar no lagaiyó. Te alhamdulillah, endilla Bangladecor zominor maze yó añárar fottí uggwá part asé, alhamdulillah, ettefakiyotor maze soler. beci cúndor gorí. Añárar hamot asé muúmikká age boçer, alhamdulillah. Toi dua goríba fottíggua Rohingya báiyainde, fottíggua faáñtor báiyainde. Assalamu alaikum.